Professor amana khudakki oiba khudakta sinba parikya ama pangthoknamgidamag magi satrasingda wahangchesing sachari yenthore yenba matamda mana wahangchesingdu phanda mamaidu upsinduna thamamki iba howe yare haina professor aduna hek ingit pirakpaga upsinduna thamlamba wahangchesingdu longthokduna yenglobada chedu wahang amati yaurumde chedugi mayai chabukta amuwa mukna apikpa bindu amakak namlibdu natana wahangchedu ihang hangna leramki madu ubada satrasingduna makoi masel yengnaduna changnaduna leibadu ubada professor aduna hairi nakoina wahangchedu uribadugi maramda iraga pisinadu Parikhyadu hek loibaga satrasingduna irambasingdu professor aduna hauna pathokduna makoi khudingmada tahalami simadi khara tongali haiba ma yaudana satra khudingmak aduna ahangba chapangdugi mayai chabukta leiriba bindudugi leifam bindudu kyam chawi haimna chingba bindudugi maramda ngakta iramki satra khudingmaki pathokpa lorakpadadi classroom du professor aduna kari hairaktoino ngaibada mitkup kharadi pungchikchiki professor aduna yam tapna hairi ngasigi parikya asti noigi larikta yaudaba wahang amadagi pangthokpani masdi punsi ko iba parikya ni nakoida khantanabagi tanja ama pibani nakhoi kudingmakna amuba bindudu lupsinba natana nakhoi kanamtana jabangsigii angauba sroksigi maramdari palakhide masima aikhoigi punsida suthokle aikhoina aikhoigi punsida thengnaba daw yadabani laibak thibani haibasingdura khak asum luptuna leiringai aikhoina thengnaba natraga thengnakiba samasya problem singdura khak asum luptuna tawtuna leiringai tasengmudi aikhoigi taibang punsi simakti chada manifu taradi fajaba yaifawtuna thalle haibase mase aikhoina pungkau kaukthoi hotpo honaragadi khudingmuk toi thokpa yabagi possibility du madu aikhoida pibirame chance pibirame samasya su hektok loidabani mokhisu wakai gadabani adubu punsigi aphunungai singsidna hena pungning lupsin batami gadabani madudada nangi punsigi masak hena phaja thurakani hena mapung phan hengba ngamlakani professor adugi class matam loibagi kangsi makhol tarakhi marakthana India's khwaidagi chawba 70 plus games na sanaba yaba sana na selsu tanba yaba winjo gi matang da khangminase mastege domna winjo pool world cricket championship amadi basketball na changba game sing sanaba yagani game du thoiduna domna tansinjaba pisa duna lupa ahumbu pharadi paytm upi na chingdagi khudak ta dumak lotok piyagani winjo world war da yawri tournament sing si layok phaduna thoiba yawragadi prize lupa lakh ama phawba phangba yagani ahan ba sanaba first two games adu free da sanaba yabagi khudong chaw supi winjo store dagi free fire lots mobile minecraft ni singba game sing currency discount the hong na fangani masdagi gi voucher samsung subscription su discount the hong na fangbigani description da pizarib links dagi download to sinbiyo game sing sigi free cash bonus oina lupa yang kaisu soidana fangbigani description dagi download to biyo winjo F Buddhagi makhada leiba tungin basing nangakadaba ingadaba niyam ama leirame madudi makoina koina sum lakpada kanagumba amagi yumna changja pham lawba yarik pham lawba matamda imung amada yamlabada numit humni da hena leisindaba aiba sumba kanglonsni makoina leidiba imungduna makoigi damang asa thaksin langbada makoina kuithana sum leisinba taragadi imungduna samasya ama oirakani khanbana masi buddha masana semkiba amadi masana ngakkiba niyam amani asumna Buddha amadi magi tungin basingna anawa khungang amhek yaurakpaga imung amada makhoi puna pulap leisinbadi yadabanina khungang amagi imung kayada yumthong kayada makhoi chaithok tuna leigani anongba khungang amada chatringai mafamduda numit humni potharaga marini subugi ayukta makhoi hainaki mafam amada punna thengnagani loinana anongba khungang amagi maikai mung pangani nongmadi Buddha amasung magi tungin basing mita tadaba yumlanba khungang amada thunglaki Kundugi mayolda laiba lamhang amada hoba khongang pambi amagi makhongda leptuna kana na karam yimda changani haina makhoi wa khanaringai masak mataw yam phajavi adubu kundugi khunjasing nupa khorangbi haidi oktabi mingthon pirabi nupi malaktuna budagi achan batungin ba anandabu magi yimda leibiyu yarek piyu dar makhongmangda laktuna machin mangna baton tharakhi maduda anandana hoi ai nangida leiningi isamuk lengbiraktuna haibirabasi yam nungaijai Thagachari adubu ai nangida leiba yani yaroi haibdudi buddha han hangjakhi asumna hairami nupiduna khumlai masigisu nangi ozadagi ayaba lowugi mathau tari boire anandana khummi nangna na khona thona lakjaduna haijarabsigi mamal aigi ozana khangdabu kisu tawroi adubu han hangduna ayaba low haibsdi masde aikhoigi chanabini phare dudi hangbiruro ananda
ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯕꯨꯙꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯛꯆꯤꯟꯅ ꯂꯧꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯍꯥꯛꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯑꯅꯟꯗ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯕꯨꯙꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯅꯟꯗꯕꯨ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯀꯗꯕ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯨꯙꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯤꯁꯤ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯕꯨꯙꯗ ꯇꯝꯂꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯅꯟꯗꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯅꯟꯗꯗꯨ ꯑꯅꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯊꯛ ꯏꯔꯥꯡꯗ ꯃꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯨꯙ ꯇꯥꯕꯇꯃꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯗꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯂꯩ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯅꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯅ ꯖꯒꯣꯏꯁꯨ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯟꯗꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯜꯂꯔꯦ ꯑꯅꯟꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯅꯟꯗꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯑꯅꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯨꯙ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯕꯤ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯅꯟꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯗ ꯑꯅꯟꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯨꯡꯏꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯅꯔꯤꯉꯩ ꯕꯨꯙꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯪꯖꯔꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯐꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯃꯣꯠꯄꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯜꯍꯜꯂꯝꯒꯅꯤ